Okay, servus. Es geht weiter bei GTA 4. Mal schauen, was uns erwartet. Ich schau mal ossi. Auf jeden Fall haben wir in der letzten Aufnahme einen Fladdibolt erschossen. Erschossen und versenkt. Oh Gott, es regnet. Was für ein Sauwetter. Wieso mal? Was machen die da? Hey, außer da. Und für ich. Hey, warte mal. Da vorne steht einer. Ich schau mal viere. Da vorne ums Eck. Schau, das hier, sie kann zaubern. Oh, dein Regenschirm hast verloren. Ja, was ist das da? Ein Tsunami. Da ist er. How you doing? Okay. That's nice. That's real nice. Hey, I remember you. You're the comrade guy. The guy with all the jokes. Oh, yeah. How time flies when you're having fun. Right. And you're definitely having a lot of fun. No doubt. Listen, dude, you wanna make a quick buck? Come with me. I got something to show you. We need a car or something. Was möchte ein Fahrzeug? Wieso mal? Dieser dreckige Junkie. Da mal auf. Stehen bleiben, Polizei. Ich hört mich nicht. Ja, da. Opa, steig aus. So, Mann, kriegst Prügel. Stop! I need to borrow this. Weg da. Verpisst euch. Who saw that? That was horrible! Take me over to Masterson Street. Bring Brian zu einem Treffen. Ein Junkie-Treffen. Oh Gott, die Beschleunigung. Dude, this is meant to be the biggest rock in the world. These guys are fucking scientists. Thing's meant to be bigger than my fist, bigger than a melon. Fucking genius. Gonna last me weeks. Sure it will. Bidding war was fierce, dude, like being on the trading floor. Yeah! Ha! Sag mal, von was quatscht der? Der ist hackedicht. Sag mal, wo ist denn diese Straße? Ah, da vorne. Warte mal. Ich komm schon. Da sind wir schon. Wait here while I make the deal, dude. Let's hope this thing isn't too heavy for me to carry by myself. Sick. Yo, Mr. Bakerman, this is a real sound investment you're making. Good use of your assets and shit, most def. Ja, warte, so ist sie. Schau so. Take me over to Wappinger. Die Verbrecher. Was? Wappinger? Wer ist denn der Wappinger? Der Bruder vom Wolpertinger. This ain't no rock. It's a fucking boulder! This shit's gonna blast me to the moon! What's that film where that guy is on a mountain and he gets chased by that huge boulder? I don't know. Oh, shit, dude, I should remember this. Anyway, that's how I'm gonna feel when this shit's chasing me around. Ach so, das haben wir schon. Schau hier. This your place? Yeah, sorta. No, it doesn't matter. Here's some dollar. Appreciate the ride. Ja, sag mal, war das alles? Speichern. Ja, gut. Was hab ich verdient? Weiß ich nicht. Auf jeden Fall hab ich Geld gekriegt. Leicht verdientes Geld. Und jetzt kann ich Missionen bei Little Jacob annehmen und bei Mr. Faustin. Der kriminelle Russe. Oder was es ist. Oder, warte mal. Eine Taximission. Und zwar bei Roman. Hey, Roman, how about I drive someone for you? Niko, you're a good cousin. I was hoping that you would start to help me. Come collect the car from the depot. The fare is in South Bohan. Drop them over in Meadow Hills. Ja gut, komm schon. So a bissel zum Warmwerren, gell? Bevor die Action losgeht. Wow, schun wie des Auto abgeht. Oh Gott. Oh. Eine Laterne weniger. Ja, so mal. Dieses Auto geht ab wie eine Rakete. Zu heiß für mich. Da sin mer schon. Und jetzt werd ich mal in das Auto von Roman steigen und den Typen abholen. Da hat mich der erinnert. Hat sich der verfahren. South Bohan. Ja, schau mal, sie an. Sie schlagen sich auf der Straße. Bitchfight. Wie hab ich den gehupt? Mädels, aufhören. Ja gut. Diese Rennviecher. Geh weiter. Ich muss doch den Gast abholen, damit ich Kohle krieg. Und langsam kommt die Sonne raus. Wird eh Zeit. Aber ich muss zugeben, das Auto ist gar nicht so schlecht, gell? Mit dem kann man gut driften. Ja, wo wohnt denn der? Ihr müsst irgendwann mal links abbiegen. Da vorne. Wow, schön. Der Drift King. Ja, was ist denn da los? Ein Mordsstau. Geht's weg da. Ich hab's eilig. Ich hab's nämlich immer eilig. Moment. Ja gut. Der Drift hat nicht funktioniert. Jetzt muss ich mich ja noch anstellen. Wegen der blöden Maut. Hey, Deppen, fahrt's zu. Ja, treibt denn da vorne, schön? Der parkt da vorne. Ganz quer. Ja gut, ein bissel Geduld. Der vorne hat keine. Der drängelt. Okay, Kumpel. 5 Dollar kostet es. Halsabschneider. Für 5 Dollar hätte man einen Frankfurter kaufen können. Ja, mal schauen, wo der wohnt. Ein Mopedfahrer. Oh. Tut mir leid, Kumpel. Da hat er sich das Hirn gehaut. Dieser vertrottelte Mopedfahrer. Ja, was ist denn da los? Lass mich mal. Wow, schau mal die Kiste noch. Geil. Ach, da ist er. Alter, steig ein. Let's break a few strings. Mijo Hills. Oh. Ja, sag einmal, du blöde Kuh. Sie steht mitten auf der Straße. Oh Gott, schön. Ich befürchte, die lebt nimmer. War nicht meine Schuld. Ja, so mal. Fahr ich da mal. Abkürzung. Gegen den Strom. Ah, shit! Alter, gib Gas. Sonst komm ich über den Berg nicht rauf. No way! Ja, schön. Strahlend blauer Himmel. Whoa! Oh Gott, Polizei, die is aa noch. Ja, sag mal, müssen die aa zahlen? Oder dürfen die umsunst durch? Fahr zu! Schon schieb ich an. Gleich nochmal 5 Dollar. Da hab ich 10 Dollar verloren. Nur wegen der Maut. Und ich glaub, ich sollt mal bei Gelegenheit beim Waffenshop vorbeischauen. Wobei, der is relativ teuer, gell? Und so viel Geld hab ich gar net. Muss ich noch e bissel verdienen. Wow, Gottes Willen. Randale. Das war nicht meine Absicht. Ja, sag mal, Kumpel, wo wohnst denn du? Beziehungsweise, wo möchtest du hin? Mit dem Deppen fahr ich durch die ganze Stadt. Oh shit, Polizei. Und ich bin auf der Überholspur. Ja, pass auf, wo wohnt der? Ah, da vorne. Yeah, great stuff. Was krieg ich? 41 Dollar. Ja, das hat sich ja gar net gelohnt. Cousin, they have been dropped off. Niko, you make my life so much easier. Thank you. Call me if you want more work. Jetzt, wenn ich die 10 Dollar abziehe, dann hab ich grad 31 Dollar verdient. Lohnt sich gar net. Dann mein ich, wenn ich einen erschieß, dann bin ich besser dran. Jetzt werd ich mal bei Little Jacob vorbeifahren. Vielleicht verdiene ich da mehr. Muss ich grad umkommen. Ja, sag mal, du Hirn. Die Vorfahrt genommen. Ein Moped. Das animiert mich immer, das Moped zusammenzufahren. Weiß auch nicht. Eine dumme Angewohnheit. Ja, pass auf, Little Jacob, da vorne.